Tungod han amon puro parayaw, naabot na liwat kami South Korea, kay napakaangas talaga namin. Ngan mga kayakan kagihapon nga diri rumamay kung kumadi kan ira South Korea, kay may-ada nira ngani baga river. Wow, river! Ano yun, par? Tapos si Luloy ngani, par, nagsugba kay napakaangas bisan uring. So what is up, mga katropa? Yana nga adlaw na liwat kay nagpapurasa it aton mga kalibutan. Papurasa! Sanglit kay diri rumamay. Yana kay mabiyahe liwat kita ngadto han South Korea kay mangangarigo kami ngadto. Grabe, diri ka pa rumamay kay mapaso-paso gihapon ngani an ira South Korea. Ngan first of all, gusto ko la ngani shoutout ini hira nga mga barbero ngani han amon kapitbahay. Wow, kan kumbaga kan Boss Loloy. Pagkatapos liwat, ginbinusahan na ako ini nga akon upod nga kupal kay nayakan niya nga kanina pa yana ginhulat ha akon kay napakalaman kuno ngay-an. Asya, baga waray na kami maglangan-langan, umabot na ngay-an kami han ira baga dinhi barangay. Ay, diri kami ni nakilala ngani nga barangay kay nag-airplane la kami kanina. Kay pastilan, nayakan ako iya nga kay ano dinhi ha South Korea, waray man dinhi mga snow. Napayakan na la iya nga diri ini ngani Snow White kay napakalain ini dinhi. Nayakan niya nga kun baga ano huron la ini han South Korea. Pagkatapos amo na an ira welcome nganhi, nakabaga naka-resort na ngay-an ini hira dinhi. Pastilan, nakakita gihapon ako ngadi hin bata, nagdardara man ini hin bag, ada ba kay may klase na nira ngay-an yana liwat kuno back to school na liwat, pero waray pa ngay-an klase. Aba daw pastilan kay diri rumamay kay nagpipitik-pitik ini an iya kalipay nga makakarigo na hira dinhi. Pagkatapos kumadi na liwat kami han baga entrance nira, nagyakan hira nga ayaw na la kuno pagbayad kay vlogger ka man, napakalangay-an. Nga napausa na la ako nini akon upod nga naghiniharayo naman kami ngani, aba daw ngay-an kay adi nga man ngay-an ini nga mga kabisitahan nira. Aba daw, bisan diri kami kilala, tumampo na la kami ngani, nagpakaluoy na la kami ngani ha ira. Hu, wow! Ano ka, doy? Oh, pagka nagpalit ka man sugbaon, ini niyan, isugba ta ini niyan kay sumsuman ta. Ay, salamat, makakaon na ako kay waray na akon nakakaon yana nga gab-i ngan kakulop. Ano, Noy, akon mga kiwos, Noy, imo it mga tiil ngada para diri ka manguyot. O sige, imo na la ito na mga kiwos ngada, ubusa ito ngada nga kiwos. Hagi, aton mga jijimon nga nangarigo, nag-lipstick pa nga nag-makeup pa, mapara man. Oy, salamat, nakakarigo na gihapon, nabug-os ko kato, eh. Balita, gusto ko la ngay-an mag-thank you ngan magpasalamat ngan i-shoutout ngan ni Kuya Ayek. Damo nga salamat han pag-invite han pangarigo ngan kan Ate Maribel. Pagkatapos liwat namon puro parayaw ngan pangaon namon, naghugas na liwat ako ngadi hin manok kay baga magsusugba kita. Ako na ini tiros-tiroson, aba daw ayaw la niyo pagtutuki kay diri ito na rumamay, ano ka, par, astig yan. Ngan pagkatapos ko pagtiros ato nga mga manok, nalipay ako kay kauna ko mapalit ngadi hin Renilyn ice cream ngay-an kay Magic Sarap ngay-an an iya ginpalit. Agi, day, magkakauring na liwat it akon kamot, day, hini, day. Agi, it ak kamot, day, naka-cutex na ako, day. Lay, ayaw, lay. Ayaw pa maaklaya. Buta man an lalay na, agoy dong. Sumaka ka mga dado. Pagkatapos pagharing ni Luloy, ginsugba na liwat niya diyan mga manok ni Reniel kay napakaangas talaga. Ngan kung gusto niyo mag-swimming pool ngadi han South Korea, may-ada liwat nira ngani panbata nga swimming pool. Kung baga hamubo la it tubig, kay diri gud hataas. Ano ka, par? Stupid ka pala, eh. Para ngay-an diri nahibaro, arni ngani ini ha South Korea, kung baga han barangay nira an John Erd.